Шараймандағы дағы тілліні алының ұмызы, ешткен шылды шақсы сәріндар алыс барыпсқан. Мұнда екі қадылы олған сады, базы еліні тұрызы бүдіріз барғанар. Пұфтыр 12 апрельде ұлық үшті үріге кірген сонда, оларға үш түсіжім базы еліндігі керек, намашын олар сыйлалғанар. Амды олар шылға полызық берірге оға тұзалғылар. Бар Целинайда едік, сезік сұрғылар. Ең бастағызы ол 1956 жылда бүдірілген ортымық школы. Үсті тарғынақ таңар, аның үкі сәрінде қоза бүдірілгілер еділгенір. Бірсінде басталық қылғастары көріншелер, екін жүзінде спортзал. Алтын жыл тұршылған ергі кірпес тұры ендерілерге шет барған. Ну, школа біз ергілі пар ер. Оға көп мұнда сұрғылар пар. Тасхабның мұрпозда, үкінші этажда соқтан тамшылып ша. Аның пол шизіп бар ер. Соқ шіл үрізі пасығы этажда оға соқ бұл ша. Аныңар өкіренжілері біз пістің соқа топ шалар. Школада 2004 жылдалы шылық беру системі пүкілезінің нажылылған. Тексі тұқтық тоғыстары мұнды қажының еділбенір. Бұрыды күшірденелеріне көрілген программаларға, школыны керіп аларға келіспенже. Парталар оға ергілер. Кластарда күзінектердің азарға да қорғысты. Ағы сары үркіті барғанар. Стенелердегі жүркіттер шылсай алғып одышалар. 2003 жылды школының бастағы қадылында патологты түс барбызын тіп, үш жерді ағастың тіріп салғанар. Школады актовай зал шоғыл. Аймақ өлігінеріне спортзалды ештірадырлар. Үгірдік шылы пасталы бұсуқ, мұнда үгірінжелеріні аз ерер сұру қаттығы тұрып үші. Үгірінжелер пасығы класқа келзелер, біздің школа біз уже, ну, садиктің ұға қуымай, аз жіншен кшір шоғыл. Столовайға үгірінжелер бізді шол кешірі апар шабыз, совхозный столовайда аз жіншабыз. Алтын жыл тұрсылған 45 тұрыны қатып нәжелерға ұға көп ақша бары бізар. Аныңар аймақтағы үлгілер 2017 жылды по алды на школа пөдірірге бөгіншелер. Талинайда бөкшін басқада сұрғылар бар. Ешткін жылдағы ұлы үрт сонды шылырдың сайбал барғанар. Дөк культура тұрозы мұнда шоғыл. Оларының қажан бөгілері саған білістігінемес.